atu fó resposta ba mehi ida. Mehi ne'ebé tutan hosi mehi beiala sira-nian. Mehi ba moris di'ak povu ida nian. Mehi ba sosiedade ida livre, justu no prósperu. Mehi ne'e hahú ohin ho pasu dahuluk, iha ne'e, iha rai-ketan Timor-Leste nian, Oekusi Ambeno. Benvindu ba programa Oekusi Nabilan. Programa ne'ebé sei lori ita atu hakbesik, haree no hatene kona-ba lala'ok dezenvolvimentu iha Zona Ekonomia Espesiál Sosiál Merkadu Enklave Oekusi. Hamutuk ho ha'u, Dircia da Costa. Indemnizasaun ka ganti rugi maka tópiku ba programa Oekusi Nabilan edisaun ida-ne'e. Etapa sira dahuluk nian iha uma komunidade kuaze 200 resin mak afetadu hanesan konsekuénsia husi dezenvolvimentu ne'e. Sira ne'ebé afetadu taridu, no sira ne'ebé la afetadu lansa krítika la iha fundamentu. Programa edisaun ida-ne'e sei aborda no fó resposta ba dúvida sira hotu. Ida-ne'e tiu António. Nia haree hela bulldozer suru nia rai no transforma tiha nia kintál katoos ba estrada públiku. Tiu António hanesan ka reprezenta uma-kain 200 resin iha Oekusi, ne'ebé nia uma, rai no propriedade seluk afetadu husi investimentu públiku projetu Zona Ekonomia Espesiál Sosiál i Merkadu Timor-Leste nian. Hanesan povu baibain ho idade avansada ona, tiu António ta'uk no taridu tebetebes atu lakon rai no uma. Ne'e ha'u katuas ona, ha'u-nia oan sira-ne'e boot ona. Mas maibé aban-bainrua ha'u mate, ha'u-nia oan sira atu halo oinsá. Ha'u-nia natar, haree, ne'e kalot. Ha'u tuur fatin mós kalot. Istória no reasaun hanesan mai hosi Zulmira Maria do Rosário ne'ebé nia kios mós afetadu hosi konstrusaun estrada diresaun Samoro-Tono. Konserteza nia hirus, rejeita no sente la seguru bainhira nia kios ne'ebé sai fonte ba sobrevivénsia nia ekonomia família iha tempu naruk nia laran labele funsiona ba tempu balu. Sentimentu no reasaun ida ne'ebé ema hotu sei foti bainhira hasoru situasaun ida hanesan ne'e. Primeiru ami rona ne'e ne'e dehan atu mai be sobu be kios ne'e ne'e, hanesan be ami rona seidauk, hanesan be seidauk be hatún be sasán sira-ne'e memang ha'u hirus. Ha'u dehan buat ida-ne'e seidauk mai be hanesan fó be materiál sira-ne'e mai atu be sobu ne'e ha'u lakohi ida. Tanba ne'e kios ne'e ami loroloron be uza ne'e para ami han, fó eskola labarik, tuir be saida kios ki'ikoan-ki'ikoan ne'e. Ida-ne'e realidade balun hosi realidade lubun ida ne'ebé mosu no sei kontinua mosu hanesan konsekuénsia hosi implementasaun Zona Espesiál Ekonomia Sosiál i Merkadu Timor-Leste iha rai-ketan Oekusi. Konsekuénsia ne'ebé hanoin-na'in ba GSM, Doutór Mari Alkatiri, antisipa tiha ona molok implementasaun projetu ida-ne'e. Konsekuénsia ne'ebé loloos konsidera hanesan grasa, tanba lori manán no hamoris mehi ba moris di'ak povu ida nian. Ha'u-nia mehi atu dezenvolve Timor-Leste tomak. Fó oportunidade mai ha'u atu hili fatin ida, ha'u hili Oekusi. I ha'u hatene katak iha impaktu. La iha dezenvolvimentu ke la lori impaktu. Atu tanba ne'e ha'u hatene. Mas ha'u bele dehan katak impaktu iha Oekusi ne'e, tuir ha'u-nia haree, ki'ik liu duké buat ida ke ha'u hanoin atu akontese. Tanba ema Oekusi mós partisipa, sira mós hein hela dezenvolvimentu. Loos duni katak la iha dezenvolvimentu ne'ebé la iha impaktu. Tanba ne'e, importante tebes atu tetu no prepara didi'ak estratéjia sira ne'ebé adekuadu hodi bele hatán no transforma no jere impaktu sira-ne'e ba valór pozitivu. Impaktu sira ne'ebé la haterus povu. Impaktu ne'ebé bele sai fali alvu ba dezenvolvimentu. Iha kontestu ne'e maka mosu polítika inovadora ida atu família sira labele lakon no kontinua lakon husi prosesu dezenvolvimentu GSM nian. Tanba ne'e maka mosu polítika indemnizasaun ne'ebé fó fila ba komunidade afetadu sira rai no uma. Pasu dahuluk husi prosesu ne'e mak identifikasaun ba família sira ne'ebé nia uma no rai afetadu. Komunidade sira ne'ebé afetadu sira. Entaun, iha tempu ne'e Prezidente Autoridade sira rasik ho membru autoridade sira akompaña hosi diretór rejionál sira hotu, hahú la'o ain hosi Sakato ba to'o iha Lifau. Prezidente Autoridade imediatamente hasoru malu afetadu sira, ko'alia ho sira, ko'alia ho sira ho onesti, ko'alia ba sira, i maluk sira rasik sira fó sira-nia resposta, dehan katak sira hakarak kondisaun ida ne'ebé maka Prezidente Autoridade hato'o ba sira. Maka indemnizasaun la ho osan, maibé indemnizasaun ho materiál. Estrada Feraklos iha klaran ne'e. Sin. Feraklos klaran. Ne'e mak estrada foun mak agora iha ne'e. Ida kotuk ne'ebá ne'e estrada tuan. Tuan. Aban-bainrua Tiu António sira sei okupa hotu. Sin. Tanba rai, ita, autoridade foti Tiu António rai ne'e. Sin. Depois, iha sorin ne'e, Tiu António halo fila fali nia uma. Nia uma. Ne'e mak agora iha uma foun ne'e, ne'e Tiu António komesa halo fali iha be sorin ne'e. Agora uma tarde ne'ebá mós la kleur. Tékniku sira bá halo identifikasaun ba dimensaun uma hirak ne'ebé maka hosi parte surveyor sira indika tiha ona katak ne'e sai afetadu. Ya, ya msa kea. Ha'u meka na leok fano. Ba ya ha'u hamu jok. Atu malek. Atu malek. I mai dia kean. I mai la tikun sa feka ului. Fe hiti iki balik. Ya susar fe. I lek-lek ha'u mena tem hen ha'u tok ului nok. Ami fó ne'e, ami haree tuir dezeñu husi konsultante, ida ne'ebé mak afeta ba uma ka, kios ka moru ka. Depois, ami identifika, depois ami verifika. Verifika hotu tiha, mak ami lori dadus ida-ne'e ba fali ami-nia office, ami halo kalkulasaun BOQ no dezeñu nia uma afetadu ne'e. Depois, iha ne'ebá mós, ami la'ós, la halo dezeñu ne'e, la foti dezeñu ida uma, halo uma foun. Ami dezeñu ne'e, ida uma tuan, uma orijinál. Depois ida materiál ne'e mós ami fó tuir uma afeta ne'e, uma orijinál nian. Ganti rugi atu labele rugi nafatin. Fraze simples ida ne'ebé reprezenta konseitu Doutór Mari Alkatiri, Prezidente Zona Ekonomia Espesiál Sosiál Merkadu Timor-Leste, hodi hatán ba uma no rai povu nian ne'ebé mak afetadu ba programa dezenvolvimentu ne'e. Agora ita atu basa moru atu selu be, badaen ba be uma afetadu. Ya, ba afeta ba estrada. Iha Samora ba Tono nian. Ida ita bá ne'e Domingos Pereira, ho Erso do Rosario. Sira ne'e funsionáriu públiku ka? Sira funsionáriu públiku hotu. Oh, jadi be pagamentu ne'e la interesa o atu sé-sé? Sin, la interesa tanba ne'e ita haree husi be afetadu ne'e ka lae. Nia uma ita la'ós be, nia funsionáriu ita lalika selu, ne'e tenke selu hotu tanba nia mós afeta hotu. Totál husi afeta husi estrada, husi Sakato mai to'o Sumlili, depois Sumlili to'o aeroportu, aeroportu ba to'o Ponte Rohan, Kolam Sina nian. Depois husi Samora ba Tono, depois husi merkadu Tono nian ne'e, ne'e afeta husi irrigasaun nian. Ne'e envolve iha, hanesan iha, afeta ba uma, afeta ba kios, afeta ba moru, afeta ba rate, depois bee posu. Kualkér afeta ba ne'e ami tenke identifika hotu. Bainhira prosedimentu hotu ba indemnizasaun nian halo ona, mak materiál konstrusaun sei distribui ba uma-kain afetadu sira. Nune'e mós orsamentu mão de obra ba badaen sira, atu nune'e família afetadu sira bele hahú harii fila fali sira-nia uma. Ne'e mão de obra ne'e, ami kalkulasaun husi totál BOQ ne'e, BOQ ida ami uma orijinál nian ne'e, la'ós uma foun, uma orijinál nian ne'e, ami kali 20% husi ne'e. Orsamentu husi materiál, totál materiál ne'e, kali 20% husi uma afetadu. Obrigadu barak ba governu, ba buat sira ne'ebé maka fundus ajuda ami. La'ós valór ba osan ida-ne'e, maibé tuir ha'u-nia hanoin katak ida-ne'e buat ida dezenvolvimentu ba futuru aban-bainrua nian. Mas agora, hanesan sasán sira-ne'e tun tiha ona, ami be kontente, ami agradese buat ida ne'ebé governu fó, ami be simu ho agradese. Iha ema afetadu, rezolve tiha ona. Rezolve tiha kuaze 280 uma ho kioske. Ida ka rua ladún kontente, ami sei estuda fila fali tanba sá. Maibé rezolusaun ke fó ne'e, solusaun ida ke ba ha'u di'ak liu. Hanesan ezemplu di'ak liu ba ita-nia rai de'it, la'ós ba ita-nia rai de'it, mas ba rai seluk mós. Uma-kain 200 resin ne'ebé uma, rai no propriedade afetadu, simu ona materiál konstrusaun no osan hodi selu badaen. Sira hahú harii fila fali sira-nia uma. Sira la lakon, hetok manán mak iha. Tanba sira ne'ebé uluk uma du'ut, hetan fali uma mutin. Karik ida-ne'e mak refleta hanoin ganti rugi atu labele rugi nafatin, hanesan dehan fila-fila hosi Doutór Mari Alkatiri, Prezidente Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Ganti rugi ne'e, ganti ema la rugi nafatin. Ganti tiha ona, ema la rugi. Ya, kalau ita ko'alia ba ganti rugi, dala barak ita ema nia tendénsia atu haree de'it ba osan. Kuandu osan ne'e la fó seguransa ba ema, uma mak fó seguransa ba ema, títulu ba rai mak fó seguransa ba ema, la'ós osan. Ne'e mak polítika ne'e. Ne'e mak ha'u dehan, dala barak ha'u dehan ganti rugi, ganti boot liu rugi, ita sei rugi nafatin. Iha ne'e lae. Ema uma du'ut, hetan fali uma ida ke di'ak, uma fatuk, taka kle'an. Rai seidauk rezolve tanba hein lei atu fó dalan, para atu fó fila rai ba sira ho títulu. Sira agora iha rai, mas la iha títulu. Bainhira família sira hetan fali direitu ba uma, rai no propriedade, liuliu hosi fenómenu ki'ik ida hanesan uma du'ut ba uma fatuk, ema lakon rai hetan fali rai. Hatudu katak ZEESM hanesan investimentu ida ne'ebé hatudu ona sinál serteza katak sei hasa'e no hadi'a ema nia kualidade vida, no promete futuru ida di'ak liu ba ita-nia povu. Uma 200 resin ne'ebé lakon hamriik fila fali, sira ne'ebé lakon rai hetan fila fali rai ho títulu. Ne'e mak indemnizasaun ideál ba Atoni Oekusi hodi kontribui ba dezenvolvimentu. Afeta ba rai ne'e, ne'e se investimentu públiku, loke estrada, halo irrigasaun, ne'e ita tenke kompensa de'it, hadi'a ema nia kualidade de vida. Hela uma du'ut, la hela ona uma du'ut, hela fali uma fatuk. Ne'e kualidade de vida komesa di'ak liu uitoan. Ne'e mós efeitu sosiál, efeitu ekonómiku, mak ida-ne'e. Kualidade de vida kuandu di'ak liu, efeitu sosiál, efeitu ekonómiku. Sasin sira ne'ebé fó sai karik resposta ida, nune'e sira ne'ebé laran-taridu bele fiar, no sira ne'ebé lansa krítika, lansa ho razaun. Nune'e, ema hotu bele hatene, Zona Ekonomia Espesiál Sosiál Merkadu sai hanesan rikusoin Timor-Leste nian. Karena unu ha'u bá, ha'u iha dur na tuna uma, fun uma, uma no'ek, tuba tini dan. Sekarang governu serka, mo e fai kue mutu. Ha'u se, kontena dur na sat, hita koke. Neo mesin, na fun hita nata tuin. Karena be, problema fun i, na nau ni, neo mesin, ni, neo, hai ana, hai ana. Sufa kau. Neo mesin, on seri tentak hai unu, hit pora naik mas, hai Fabian, neo governu, governu sakit le uma i. Indemnizasaun hatudu ona retornu balun hosi investimentu públiku, projetu ZEESM nian. Mezmu retornu finanseiru labele akontese imediata i nunka bele akontese investimentu boot sira, maibé retornu ekonómiku no sosiál hahú tiha ona bainhira investimentu públiku sira-ne'e hahú. Ho osan ba obra damaun, fó servisu ba badaen lokál sira. Nune'e ema hotu ki'ik ka boot, barak ka uitoan, bele hola parte prosesu lori Oekusi ba oin. Kuandu ita halo rekuperasaun uma ne'e, ita la fó ba empreza. Kuandu ema ida-nia uma afetadu halo, fó materiál de konstrusaun, i selu badaen ke bele ema uma na'in rasik mak sai badaen, bele nia oan mak sai badaen, bele nia viziñu ruma mak sai ba rai. Osan ne'e tun ba sosiedade, tun ba komunidade. La'ós fó ba empreza sira mak halo. Materiál de konstrusaun, klaru, ita tenke sosa husi empreza. Sira mak iha materiál de konstrusaun. Mak harii uma ne'e, sira rasik mak harii. I sude nale'on ha'u felta sin uma, sol nani, es nova governu nakan tangku nan moe sin uma. Es naim tukan, ha'u es un hakes. La iha investimentu públiku ida ke iha retornu tempu badak. Retornu finanseiru, ne'e la iha. Ita bá iha ne'ebé de'it, kuandu halo zona espesiál, retornu ne'e 20, 30 anos liu mak foin mai. Retornu finanseiru. Maibé retornu ekonómiku i retornu sosiál ne'e imediatu. Ekonómiku mak infraestrutura ke ita halo daudaun. Kuandu ita bá to'o ponte, ita dehan ponte ne'e furak tebes, ne'e retornu mak ne'e. Retornu sosiál tanba ponte ne'e fasilita ema bá mai. I retornu sosiál mós tanba ho dezenvolvimentu ida-ne'e ema barak mak hetan servisu. Ne'e ba públiku tomak koletivu retornu sosiál. Ba ida-idak nia vida ne'e retornu finanseiru, retornu ekonómiku ona. Kuandu dehan retornu imediatu, ne'e kioske rasik ita loke kios ida, la iha retornu imediatu. Ó investe 1000 dólares para loke kios ida, ó atu rekupera fali 1000 dólares ne'e ó lori tempu. Lori tempu. I se ó halo jestaun la di'ak, la to'o tempu ó taka tiha kios ne'e. Tanba jestaun la di'ak. Doutora Mari Alkatiri hateke naruk liu-boin, halo nu'usá povu bele sai na'in ka pemilik saham ba investimentu ne'ebé la'o daudaun no sei la'o ba futuru. Ida-ne'e hatudu duni katak investimentu ba Zona Espesiál Ekonomia Sosiál i Merkadu Timor-Leste nian iha Oekusi ne'e investimentu ita-nian, investimentu povu nian. Aban-bainrua, kuandu investimentu privadu ka públiku privadu komesa atu halo dezenvolvimentu ba indústria, dezenvolvimentu ba komérsiu, dezenvolvimentu ba turizmu. Entaun, saida mak bele akontese, saida mak ha'u hakarak akontese, ema nia rai pedasu ne'ebé presiza atu halo dezenvolvimentu ne'e, la'ós atu fó fila, fó ita bá sosa fali rai ne'e. Ita haree rai ne'e nia folin hira, ita konverte fali nia folin ne'e sai saham ba dezenvolvimentu. Signifika iha otél boot ida, ninia osan hira de'it tama iha otél ne'e hanesan saham. Entaun, aban-bainrua, kuandu otél ne'e komesa iha lukru, iha retornu, nia mós iha ninia retornu, balu, iha mai husi otél ne'e, para atu fó edukasaun ba ninia oan, haree saúde ba família tomak, buat sira-ne'e hotu. La'ós to'o mai, sosa tiha rai ne'e, osan mós semo, i depois sira hela, sira-nia vida ba oin ne'e susar ba beibeik. Karik, realidade hirak ne'e refleta duni prinsípiu dezenvolvimentu tenke ekilíbriu sosiál ekonómiku no tenke iha justisa distributivu. Buat hotu, prátika mak hatudu lia-loos. Ita hotu espera informasaun sira ne'ebé maluk sira asiste tiha ona ajuda ita-boot sira atu haree no komprende katak mehi hahú daudaun nakfila ona ba realidade. Obrigada asiste ona programa Oekusi Nabilan. Mai ita hotu hahú harii hametin dezenvolvimentu atu serbí povu. Bravo ZEESM, bravo Timor-Leste.